Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine ETS 2'de savaşları yolumuza devam edelim. Şöyle az kaldı. Şöyle haritamızı göstereyim. 647 bir kilometre yolumuz kaldı. Dur bakayım nereden başlamıştık onu bakacağım. Ha şöyle Kiel'den Viyana'ya doğru gideceğiz. Kiel'den çıktık arkadaşlar. Hop hop hop. Gördüğünüz gibi az bir rotamız kaldı. Şöyle kısa bir rotamız olacak. Şöyle rahat bir şekilde kullanmak istiyorum. Yani keyif ala kullanmak istiyorum. Bu ara elektrik şalter yine attı arkadaşlar. Benim yarın kalp altı randevum var. Binada 9K paramız oldu. Minuttu 3 milyon para oldu. Gördüğünüz gibi. Hemen şöyle videomuza devam edelim. Bu arada ses kıstık mıydı ya? Biz ses kısmışız. 50'ye kadar düştü. Evet. Hasan. Hasan nerede? Faruk. Buğra. Teslim ol. Biraz ekmek. Sen ben. Hop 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 hop. Bir an önce geç kalmadan hemen yemem lazım. Yayın gözüküyor. Valla telefon değil ki oğlum işte telefon. Oğlum işte. Oğlum işte. Telefon. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden. Kardeş. Bunu devam edelim. Bugün ne taşıyoruz? Lüks yat taşıyoruz arkadaşlar bakın. Hoppa. Fark edemedik be. Hop. Heh şimdi Allah. Şimdi durduk. Hemen uyuyalım. Sabah olsun. Akşam üstüne geldi bu sefer. Bu sefer saat akşam üstüne geldi ya. Getir. Arkadaşlar az önce tam videonun sonuna geliyorduk. Elektrikler, şartlar. Bizim şartlarda bir sıkıntı var arkadaşlar. Ondan galiba öyle oldu. Onda bir arıza var. Biz de halledemedik. Galiba inşallah olur. Umarım hallederiz.
Aracımız içi. Skyline'dir yine. İlmi Şahin hatırladınız, geçenlerde yeni bir Volvo tırı çıkmıştı. Ben yeni Volvo tırlardan buraya gelmişti. Ben onu size göstermiştim. Aynalara bak. Aynalar. Oduncu. Şu anda arkada izliyoruz. Tarlaların oldu. Ben bir saniye arkadaşlar, hemen geleceğim. Bekleyin beni.
Hamide. Allahu Ekber. Allah. Allah Ekber. Allah Ekber. İşte. Allah Ekber. Allah Ekber. Allah Ekber. Allah. Oğlum. Büyük kuzum serbest. Kardeş şimdi ben bunu nasıl yapıyorum? Onu düşün. Zeynep, Filiz, Allah, biraz. Bilenmiş. Bilenmiş. Rahat ama. Allah. Oldu. Camış.
Aha oyun dondu. Ha. 21 hasar. Abi ne çabuk şey oldu. Aa oyundanmış. Vay arkadaş. Ay gerizekalı. Geldik kırmızılar. Aradan şöyle ark diye geçtik. Hadi bakalım. Aa bu da ne? Vapur gemileri. Vay vay. Allah. Hoppa. Buradan çıkalım. Çok pahalı. Anam. Çok pahalı. Ana. Abi. Hah döndürelim. Allah. Döndürelim aracımızı. Stop ettik dedik. Oraya. Hah çıkabildik.
kardeşim, otur için teşekkür ederiz. Kepçeci ne yapıyorsun? Hop tıklattık. Allah! Oğlum sen nasıl geldin? Füz. Bugün pat diye yanıma geldin. Efendim kardeşim. Allah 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 sen. Öndür de lan. Dur. Ben evet. Arabanızda yok. Ankara Polat diye taşın. Araba yok. Yok. Arabanızda yok. Arabanız arabamız
Arabam. Arabanızı alın. Oğlum beni yakalayabilir. O çok eskimiş ha. Oho, bu bir saniye arkadaşlar, ben bir şey sorup geliyorum anneme. Anne, et hazır mı?
Mesaj attı acaba, bakacağız. Geldim arkadaşlar. Yemek yiyeceğim de et daha pişmemiş. Buradan geçmemiz lazım. Geçecek miyiz? Vallahi süper geçtim. Vallahi geçtim. 10 numara geçtim. Gelin buraya. Aslan var. Bu ne düz ya? Ne oluyor? Buradan gidelim zaten. Allah! Vinç. Araç var ne ya? Alo. Bir tane arkadaşlar yine. Ne berttiriyorsun? Ayağım acıdı ya. Öttürme abi.
Bu sefer farklı bir şarkı olsun. Aç. Aa! Aa! Oğlum ne oluyor? Lan. Dikkatli olmalıyız. Allah! Anam dur. Sağ ol. Engelsiz. Seneye 11'de hazır oluruz. Benim var. Teyzeme gideceğim. Benim var. Girişimiz burası. Hoş geldiniz. Allah ya Allah. Yanlış düşüyor.
Aslında tuşlar karışıyor ya. O da bazen tuşlar neye karışıyor? Hep yanlış tuşlar var. Hep yanlış. Hep ya. Oldu mu abicim? Olmadı. Neyse. Evet arkadaşlar artık gidiyoruz. Bitiriyorum, sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Az önce iyiydi, şimdi kötüydü. Ay Lüksat yine aynı ya. Lüksat yine taşıyorum ya bu arada Lüksat. Aa yine buradan başlıyor kız ya. Hadi bakalım, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay.